best friend. 128. My best friend. Best friend. Crazy mom. Best friend. My best friend. Warrior. Ooh, ooh, oh, yeah, best friend, yeah, my best friend. You best friend, my best friend. Not my best friend, best friend, my best friend, my best friend. Warrior, my best warrior, my best friend, my best friend. Why take it out? Why take it out? Why take it out? Why take it out? Matuma mpake njoka wakainula we. Makola mpake wanyake wakalya vikola. One best friend. Ngamutuma ine wane yula best friend. Luta kunyumba kwa oli wane iwe best friend. Kuwakayikira kuona ngati vayamba ntowaza bweka ukawakumbe zikolouza nipase. Nati ukawakumbe zikolouza nipase. Palankuyoboya kuti wane best friend. Palankuti kuli munyani kunena iwe best friend. Nivisisi vinandi ivo wanibisira wane best friend. Mulandu wa mwana ula ukaniwombola ndiwe. Ndalama ziratika baso ukaniwombola ndiwe. Nganisira kukoti kumbukira kaboni ukawa iwe. Walongola kuti ndiwe best friend. Wasimikiza kukala wane best friend. Warrior, my best warrior, my best friend, my best friend. Why take it out? Why take it out? Why take it out? Why take it out? Ndiwe munyane ponda apa niponde. Tiye tipangane chimoli no kukala lilu best friend. Uluteso nondeneka kumane naye yula mwanakazi. Ndawa zake zinandizawoneka kutila mama ni kulungu. Pala wakakusomera ngukumba ni manye uzeleza wake. Kenaka nione icho ningapanga nyengo inyake kuti nichipulumuse. Warrior, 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 warrior. Why take it time? Why take it time? Why take it time? Why take it time? Experiment. Ukanyamuka mnyamata yura simbingwinji nga best friend. Kuhamba kwa mama kuloka mkumba. Mama yana kusomera pene papo ndali ya yama. Munyane wakasinta papo ndaleza yambika. Visisi kunipisa vinyake kupimanga paduku. Wakazomelana, wakapulikana, wakamasukirana, wakapulikana. Wakayamba ma ma wakayamba ma ma wakayamba ma best friend one. Pinda muka ukara best enemy one. Kuyamba kunibisa nkani iye kusonga na kusongerera atu. Na kuyamba kumata pula la ulimbo. Ngata kwa visisi vinandi vatikapanganga ine munyane ilo. Mwanakazi wakamba kufumanya kweba kumfumba kuti yawe walikana mwanakazi wako. Wakamela mababindo mwanakazi kuyamba kupululuka. Wakamela musa na mama uchitemwa palipose. Pala wafika wakayeyanga majumbo ya maswiti yochumbateni. Wanakubapasa paparaza iwo wali bize kuchipinda. Wakuyimba nyimbo chakulinga wana walege kukupulika. Wakutapa manyimbo chakulinga wana walege kukupulika. Ati kukukamteka maji imwe kukukamteka maji. Wakuti kukukamteka maji imwe kukukamteka maji. Ati kwenkamteka maji kwenkamteka maji kwenkamteka maji kwenkamteka maji. Warrior, my best warrior, my best friend, my best warrior.
waiteketa, waiteketa. Ngamuchema ine yula wane best friend. Nisimikizgile panji huku ni bisa best friend. Chifukwa nivina niva iwe ive kupulika best friend. Lumbila, huku lumbila, lumbila. Ngadabwa bindumbila ngapasa woli wane vili na iye. Ngadabwa bindumbila ngukulila woli wane busangika na iye. Apa ndipo ngamanyira kuti yai ili nipoza awa bantu mbavili. Yeah. Barara futi rakwana Ngadabwa kapachipa miezi hivi mwanakazi weposa ingana kachiduri kuifufuza kuti ni mwene yura mnyane best friend. Mumutima nkhalira kuti my experiment yanikomesa. Mwanakazi wa munyako kusoverera kumwanakazi wa mwene ni semu tukunjira kutraki. Sikulinyaka nkabasanga babiribiri munyumba nkaikapo kambapi. That's why mkunisanga ndiri kuno kumakabuli simbi ngwinji. Pamuoli wa mwene uliko pamuoli wa bene uliko gululu pamuoli wa mwene Sickest Park Production. Tops on a board.